بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан бетӀер бащахиялъул пишабазул цо бутӀа цоги бутӀаялде данде битӀизе гьабуларин абун, ай цо бутӀаялъ цогидаб бутӀа бацӀцӀунарин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, ригьин биххизеги, биххичӀогун тезеги ихтияр букӀунеб гӀайибаздасан ругин абун, жимагӀ булеб бакӀал бахчун бугонани чӀужуялъул гьаналдалъун яги ракьеялдалъун, гьебги ригьин биххизе ихтияр букӀунеб гӀайибаздасан кколин абун. Гьединго росасул доб жо къотӀун бугонани яги долъул цо бутӀа къотӀун бугонани яги жимагӀ гьабиялдаса гъов гӀажизав вугонани, гьебги ригьин биххизе ихтияр букӀунеб гӀайибаздасан кколин абун. Щивасе бегьулин абун рос-лъадиялдасан хех гьабун ригьин биххулеб бугонани гъодинан росасда букӀа яги чӀужуялда букӀа гӀайиб батиялдалъун, амма хӀаким, имам аскӀов вукӀиналъул шартӀалда гъов аскӀов вукӀун гуронани, жодоцаго гъоб биххиларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, бегьулин абун рос-лъадиязе ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги шартӀ абун бугонани, гъоб шартӀги жиб ккун бугонани, магьари лъолеб заманаялъ, дица дуе росасе кьуна, мун эркенав вукӀиналъул шартӀалдайин абун, гьединан шартӀги абун кьунанани росасе, гъой чӀужуялъе бегьулин абун гъов эркенав ватичӀони ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги. Гьелъие мисалалги нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана, шартӀ абун бугонани, яс росасе кьолаго, гьай, яс гӀадан йикӀиналъул шартӀалда дица дуе росасе кьунин абун, цинги гъой яслъи тӀаса арайлъун ятанани, цинги гъолъ дагӀба бананани, жиндир яслъи тӀаса анин абун гьев росасда аскӀоб, цинги росас инкар гьабунани, гъой йитӀухъайлъун гьаюлин абун гьедизеги гьаюн, ригьин биххи нахъе чӀвазе букӀине, ай гьелде данде ккун ригьин биххичӀого букӀине. Гьединго гъолъ дагӀба бананани, жиндир яслъи гьес жимагӀ гьабиялдалъун тӀаса инабунин абун, цинги дос инкар гьабунани, гъолъул рагӀи ритӀухъ гьабулин абун гьедизеги гьаюн, гьединго добго ригьин биххичӀого букӀиналде данде ккун, киниги рос гьедизеги гьавун гьев витӀухъавлъун гьавилин абун, магьари бащдаб бикьизе букӀине гъос чӀужуялда жимагӀ гьабилалда цебе гъолда цӀар тӀамун бугонанани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يقابل بعضها أي بعض خصال الكفاءة ببعض من تلك الخصال». Нехеца рицарал бетӀер бащахиялъул пишабаздасан цо пиша цогидаб пишаялде данде битӀизабуларила, ай цо пишаялъ цогидаб пиша бацӀцӀунарин абураб магӀна бугин абун баян абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Мисалалъе босун, тӀадегӀанабги буго гъосул пиша, гъоб бетӀер бащахиялъул гӀодобегӀанабги буго, насаб тӀадегӀанав вуго рос. Гьединго жиндихъ гӀайиб бугевги вуго, гӀайиб гъосул бацӀцӀунарила гъосул насаб тӀадегӀанаб букӀиналдалъун. Гъодинан кӀиго пиша бетӀер бащахиялъул цо чиясулъ данделъун бугонани, чӀужуялъулъ бугониги, росасулъ бугонаниги, гъоб тӀадегӀанаб бетӀер бащахиялъул пишаялъ гӀодобегӀанаб бетӀер бащахиялъул пиша гъосулъ бугеб гьеб бацӀцӀунарил, ай гъоб насаб тӀадегӀанаб букӀиналдалъун гъолъ гъосуа бугеб гӀайиб гъолъ бацӀцӀунарин абураб магӀна бугила. فلا تزوج حرة عجمية برقيق عربي ولا حرة فاسقة بعبد عفيف. Цинги ила эркенай, гӀажамияй росасе кьоларила гӀарабияв лагълъун вугев чиясе. Дов гӀарабияв вугин абун, Гъосул лахьи гъоб гӀарабияв вукӀиналдалъун гъолъ бацӀцӀунарил, эхиялъ гъой гӀажамияй эркенай чӀужугӀадан гъосие росасе кьечӀо. Ще эркенай чӀужугӀаданалдехун эхеца абуна лагъас бетӀербарщахъи гьабуларин абун. Лагъ вуго жиндир цо пиша бетӀербарщахъиялъул тӀадегӀанаб буго, амма гъол лагълъи вукӀин буго гъосул гъоб бетӀербарщахъиялъул пиша гӀодобегӀанаб жиндихъ бугеб. Доб гӀарабияв вукӀиналдалъун гъолъ гъосул лагълъи тӀаса инабуларила, бацӀцӀунарила. Гьехцинги гъос бетӀербарщахъи гьабуларила эркенай гӀажамияй чӀужугӀаданалдехун. Гьединго Аллагьасе гӀасилъулей эркенай чӀужугӀадан цӀунарав лагъасеги росасе кьоларила, гьел цоцае бетӀербарщата гьечӀила. قال المتولي: وليس من الحرف الدنيئة خبازة. Мутавалли абулев гӀалимчияс абунила, гӀодобегӀанаб хӀалтӀиялдасан кколарин абун чед бежи. Чед бежулев чи вугонани яги чӀужугӀадан йигонани, гьеб гӀодобегӀанаб хӀалтӀиялдасан кколарила. ولو اطرد عرف بلد بتفضيل بعض الحرف الدنيئة التي نصوا عليها لم يعتبر، ويعتبر عرف بلدها فيما لم ينصوا عليه. Цо шагьаралъул гӀадат бихьананийила, цо-цо хӀалтӀи хириябхин гьабиялдалъун, ай, цо-цо гӀодобегӀанаб хӀалтӀи хирияб букӀиналдалъун гӀадат бихьанани цо росуялъул, шагьаралъул, амма гӀалимзабаца чӀван къотӀун бугеб гьеб гӀодобегӀанаб хӀалтӀи бугин абун, гъоз гъоб хӀалтӀи хириябхин рикӀкӀанин абун гъоб шагьаралъул агьлуялъ, гьеб хал гьабуларила. Мисалалъе босун, гьаб ЧӀикӀа росуялъ цо гӀодобегӀанаб хӀалтӀи хириябхин гьабун гӀадат бихьанин абун, гӀалимзабаца гъолда чӀван къотӀун бугеб гьагъаб гӀодобегӀанаб хӀалтӀи бугин абун, гьеб цинги хал гьабуларила гьаб ЧӀикӀаб росуялъ гъоб хириябхин бугин абун гӀадат бихьиналдалъун, рикӀкӀиналдалъун, гьеб хал гьабуларила. Хал гьабулела гьаб хӀалтӀи тӀадегӀанаб яги гӀодобегӀанаб бугин абун гӀалимзабаца чӀван къотӀун гьечӀеб хӀалтӀи бугонани, шагьаралъул агьлуялъул гӀадат бихьун бугонани гьагъаб хӀалтӀи хирияб бугин абун яги гӀодобегӀанаб бугин абун, гьеб хал гьабулел. ЧӀван къотӀи бачӀун бугонани гӀалимзабазул рахъалъан гьаб хӀалтӀи гӀодобегӀанаб бугин абун, гьанже цо шагьаралъул агьлуялъул гӀадат бихьанин абун гьагъаб гӀодобегӀанаб хӀалтӀи хирияб бугин абун, гьеб хал гьабуларила. Амма чӀван къотӀи бачӀун гьечӀонани, цо шагьаралъул гӀадат бихьиналдалъун гъоб хӀалтӀи хирияб бугин абун яги гӀодобегӀанаб бугин абун, гьеб хал гьабулел. وليس للأب تزويج ابنه الصغير أمة لأنه مأمون العنت. Инсуе бегьуларила жиндир гьитӀинав васасе гъараваш ячине, гъараваш чӀужулъун ячине жиндир гьитӀинав васасе инсуе бегьуларила, щегорехи гъов гьитӀинав вас вугила жив зина ккеялдаса божи бугев чи. ГьитӀинав васасда хӀинкъи букӀунарила гъос зина гьабилин абун. Эхиялъ гъой гъараваш гьитӀинав васасе инсуца ячине бегьуларила, шартӀ бугила гъараваш ячине бегьизе кканани гъов зиналда хӀинкъулев вукӀин чи. Гьелдаса божарав вукӀиналъе гӀоло гъов гьитӀинав вас зиналда ккеялдаса, эхиялъ инсуца гъосие гъой гъараваш ячинарила. ويزوجها بغير كفء ولي بنسب أو ولاء لا قاض. Валияс бетӀер бащатаб гореб бакӀалъе жинца жинда тӀад валилъи гьабулей чӀужугӀадан росасе кьелила, насабалдалъун вали вукӀа гъов, яги тархъиялдалъун вали вукӀа гъов, амма къади дибирас гъой бетӀер бащатаб гореб бакӀалде кьеларила. Гьеб дибирасул хӀакъалъулъги нехее, иншалла, тӀасияб дарсида бачӀина, кида гъос гъой кьезе бегьулеб бетӀер бащатаб гореб бакӀалъе. Гьединан насабалъул рахъалъан вали вукӀа яги тархъиялъул рахъалъан вали вукӀа, гьес жинда тӀад жинца валилъи гьабулей яс росасе кьелила. Кида гъос гъой гъодинан бетӀер бащатаб гореб бакӀалъе росасе кьезе бегьулеб? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: برضا كل منها ومن وليها أو أوليائها المستوين الكاملين لزوال المانع برضاهم. Щивав разилъиялдалъун, гъой росасе кьолей йига ясги, гьединго гъолъул валиги разилъиялдалъун бетӀербащатаб горев чиясе гъой кьезе, гьединан разилъанани, гъо валияс гъой росасе кьезе бегьулела бетӀербащатав горев чиясе, яги эмен, кӀудияв эмен гьечӀогун, вацал руго гъолъул цо даражалда ругел, камилалги руго гъол, ай балугъалде рахарал гӀакъилал руго гъолъул вацал. Гъол киналго вацал гъол вализаби кколехидал гъой ясалъул, гъойги гъолги разилъиялдалъун бетӀербащатав горев чиясе гъой росасе кьезе бегьулела. Щегорехи, гъол разилъиялдалъун, гъой чӀужуги, гъол вацалги, яги гъолъул вали эмен, кӀудияв эмен, гъол разилъиялдалъун гъой росасе кьезе бетӀербащатав горев чиясе, гьеб нахъе чӀвалеб жо тӀаса ун букӀиналъе гӀолойила. Кьезе бегьулареб букӀин нахъе чӀвалеб жо тӀаса унела гъол разилъиялдалъун гъой чӀужуги росасе кьолейги гъолъул вализабиги. Гьеб мехалъ гъой росасе кьезе бегьулела бетӀербащатаб горев чиясе. أما القاضي فلا يصح له تزويجها لغير كفء، وإن رضيت به على المعتمد إن كان لها ولي غائب أو مفقود، لأنه كالنائب عنه فلا يترك الحظ له. Амма дибирин абунанийила, гъосие бегьуларила бетӀербащатав горев чиясе гъой чӀужугӀадан росасе кьезе, гъой гъос бетӀербащатав горев чиясе кьезе разияй йигонанигицин мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, дибирас гъой гъодинан кьезе бегьуларила. Кида? Гъолъие рикӀкӀада вугев вали ватанани, эмен, кӀудияв эмен вуго рикӀкӀада ун, гьанже дибирас кида гъой росасе кьолей? Как къокъ гьабизе бегьулеб бакӀалде ун вуго гъолъул вали, гьеб мехалъ дибирас кида гъой росасе кьолей? Гъо дибирасе бегьуларила гъой бетӀербащатав горев чиясе росасе кьезе, гъой разилъанигицин гъос гъой бетӀербащатав горев чиясе росасе кьезе. Яги гъолъул вали тӀагӀун вуго, гьединан тӀагӀунги вукӀун вали, гъов дибирас гъой бетӀербащатав горев чиясе росасе кьезе бегьуларила, щегорехи гъов дибир вугила, гъов рикӀкӀад арав валиясул бакӀалда вугев чи, гьединго гъов тӀагӀарав валиясул бакӀалда вугев чи вугила гъов, цинги дибирас теларила гъов валиясе букӀунеб бутӀа, жибго теларила гъос, гъо бойила гъосие щолеб бутӀа, гъояс бетӀербащатав чиясе росасе кьей. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьел шурутӀал, шартӀал росасе чӀужугӀадан кьеялъул цӀунизе, Аллагьас нехее гьелъие кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.